Dalan, kinapudno ken biag. Naimbag nga orasyo amin, papagayam. Inta ibasa ti Proverbio 15, bersikulo 4. Biag ti yeg ti nasayaat a sao, ngem ti nagubsang a balikas, buriburenna ti panunot. Papagayam, intay denggen ti maysa pay a pakasaritaan a maitampok ditoy programatayo. Dalan, kinapudno ken biag. Addaka la gayam ditoy salas, James. Ania ti ar-aramidem? Agripripasoak, Papa. Umadani ngaminen ti exam-mi. Bareng nangatonto met ti score-ko. Ay, ket kasta, a. Agarapaapka met, a. Saan a gapu ta nakapuy ti ulom ket makontentoka latta no ania ti maalam nga score. Agripasoka. Bareng ngumato metten ti score-mo. Unay metten ti kasta a panagsasaom iti anakta. Imbes a papigsaem ti nakemna, ngem saan met, ta ad-adda pay a pakapuyem. Addaytaka manen a kunak, Mona. Agpadakayo iti anakta nga awan arapaapna. Kayatko laeng met a makaarit ti anakta. Isu nga ar-aramidek ti kastoy. Anak, husto pay la dayta a panagbasbasam. Umayka pay mangrabii. Wen, nanang. Leppasek laeng toy maysa a subject. Sumarunoakton idiay kusina. Madanagankayo la ngamin unay kaniak. Ay, ket wen a, anakko, diak kayat nga agsakitka. An-anon ti nangato a grado no agsakitka met? Sabagay met ketdi a. Ala ngaruden, nanang, umayakon. Intay pay ngarud mangrabii, sakbay nga ituloyko daytoy ar-aramidek. Kasayaatan ti kasta, anakko. Ala, umayka ngaruden. Agur-urayen idiay ni tatangmo. Ana, talaga a naimas ti panaglutlutom iti masida, a, Mama. Makaaduk manen ti mangan no kastoy. Sige, manganka latta, anakko. Adu ti inlutok. Manganka. Tapno saanka a mabisinan idiay pagadalanyo. Dayta, dayta lattan ti paglaingam, James. Ti mangan. Uray koma met a, no adda met honormo idiay pagadalanyo. Tapno adda met pakakitaan iti kinalaingmo a mangan. Papa. Ay na, dimon dengdenggen toy amam a nalaing a sumao. Manganka lattan. Manganakto inton madamdama, Mama. Nabsogak gayamen. Ha? Fernan, makitam ti aramidmo. Dinan intuloy ti nangan gapu iti kinalaingmo nga agsao. Ay na, Mona. Imbagak met kenka nga ar-aramidek ti kastoy tapno makaarit ti anakta. A saan laeng a makonkontento lattan kadagiti maal-alana a nababa a grado. Ngem mabalinmo met nga ibaga iti nasayaat a saan ket a pabainam ti anakta. Amangan no dakdakes ti ibunga ti kastoy a kanayon nga ar-aramidem. Kasano koma a madi ti ibungana? Maymayat ti kastoy nga ar-aramidek tapno makaarit ti anakta. Oy, Mona, ammok ti ar-aramidek. Isu a dinak isuro, a? Ala, makaammoka. Ngem no dakes ti ibunga dayta iti anakta, sikanto ti sidirak. Pagsayaatanna ti ar-aramidek. Tandaanam dayta. Ala, kasano daytoyen? Awan metten iti panunotko dagiti rinipasok a sungbat dagiti exam-mi ita. Naripasok metten dagitoy. Okay, class. Time's up. Finish or not finish, pass your test papers. Nalpaska kadin, James? Ipasatayo kano dagiti test papers tayo, kuna ni Ma'am. Kinapudnona, manmano laeng dagiti nasungbatak. Diak pay masigurado no husto dagiti sungbatko wenno saan. Ania? Ket no sigud nga umun-unaka a malpas ngem dakami, a. Apay ngay? Ala, ipasyon dagiti papelyo ditoy sango. Yes, ma'am. Umaykan, James. Inta ipasa dagiti papelta. Amangan no makaunget ni Ma'am. Saankon sa nga ipas daytoy papelko. Ania? Saan a mabalin. Ad-adda a makaunget ni Ma'am. Umayka ketdin. Inta ipasa dagiti test papers ta. Umayka, James. Ditoytan nga agtugaw. Sige, Natalie. Manganka lattan. Simurotak laeng kenka. Tapno awan met ti makunkunam. Ania? Saan a. Isu ngarud nga inawiska tapno aggiddantan a mangaldaw. Ken kayatka met laeng a makasarita. Kasla ngamin madin ti mapaspasamak kenka ita. Natalie. Ni, tumartaraigid metten dagiti luam. Apay kadi? Adda kadi nalagsen a parikutmo? Kasla ngamin bumtak ti barukongko gapu kadagiti diak maibkas a sakit ti nakemko. Ania? Ngem apay? Asino ti pagsaksakitan ti nakemmo? Ti mismo nga amak. Ala, mapanta iti classroom ti anakta. Ania ngata ti ibaga ti maestrana? Amangan met no ibaganan nga adda honor ti anakta. Ay, addaytaka manen. Ala, sumrektan. Naimbag a bigatyo, maestra. Naimbag a bigatyo, ma'am. Kasta met kadakayo, ma'am, sir. Ala, agtugawkayo. Agyamankami, ma'am. Dakayo kadi dagiti dadakkel ni James? Wen, ma'am. Apay kadi a pinayabandakami? Gapu ta adda napateg nga ibagak kadakayo. Apay kadi, ma'am? Adda kadi parikut ni James nga anakmi? Adda, misis. Ania? Ha? Sigud nga adda iti average dagiti gradona. Ngem naklaatak, gapu ta kellaat a bimmaba. Ma'am. Nadlawko ngamin a kadagiti napalabas nga aldaw, ket kasla maikulkuleng ti anakyo. A kasla adda dakkel a parikutna. Sigud met a saan a kasdiay. Pinaayabankayo gapu ta diak kayat a madadael ti panagadal ni James. Ta uray saan a top iti klase, makitak ti determinasionna a makalpas. Ma'am, awan kadi ti naibagbagana kadakayo no apay a nagbalin a kasdiay? Diak pay ngamin nakasarita, ma'am. Gapu ta dakayo pay ti immuna a nangyumanak iti daytoy. Ta amangan kunak no ammoyo ti rason. Makasangpetakto laeng idiay balay a makita daydiay a James. Agyamankami ngarud iti panangipakaammoyo iti daytoy a banag, ma'am. Sige, agpakadakami ngaruden. Intan, Fernan. Awan aniamanna, misis. Ket sapay la koma ta agsubli ti konsentrasion ti anakyo iti panagadalna. Nagsayang ngamin no dina maituloy ti agadal. Sayang ti masakbayanna. Addaakon, Nanang. Nabannogak a naggapu idiay pagadalan. Nagrigat gayam no graduating. Nagadu dagiti masapul nga aramiden. Talaga a kasta, anakko. An-anusamon, ta para met laeng kenka dayta. Uray ta maudin a tawenmo ita iti kolehio. Ay na, urayak la mabang-aran kadagita nga imbalikasyo, Nanang. Agyamanak a no kasta, anakko. Diak ngamin kayat a marigrigatanka no mabalbalin. Ngem masapul met a pagdalanam amin dagita tapno magun-odmo dagiti arapaapmo, anakko. Nagmayat gayam a talaga no nasayaat a sarita dagiti mangmangngeg. Makabiag iti panunot. Saan a kas iti gayyemko a ni James. Apay, ania ti maipapan iti gayyemmo? Kanayon kano a pabainan ti amana. Kanayon a pasabtanna kadagiti nagugubsang a sao. Inaramidna kano dagidiay tapno makarit ni James nga agadal a naimbag. Ngem baliktad ti napasamak. Gapu ta imbes a makarit ni James, nariribuk ketdi ti panunotna. Saan la ket ngaruden a makakonsentrate iti panagadalna. Ania? Ni, Mabalin met nga ibaga iti nasayaat a wagas dagiti banag a kayat a maaramid, a saan a ginugubsang a sao. Saan a masapul a bugkawan wenno pabainam ti maysa a tao tapno laeng mapasamak ti kayatmo. Wen ngarud, Nanang. Sapay la koma ta maurnosdan daydiay. Sayang ni James no saan a makaturpos ita a tawen. Ayan daydiay, James? Heh, agsagana kaniak daydiay a tao. Mangibabain! Sumardengka, Fernan. Ania? Ammok, gapu kadagiti ar-aramidem, isu a nagbalin a kasdiay ti anakta. Ania? Basolmo no saan a makaturpos ti anakta. Basolmo, Fernan! James, anak, pangaasim, saanka koma nga agpaabak. Rummuarka ditoy siledmo ket manganka. Sayang ti panagadalmo no madadael. Mama, mabutengak ken ni Papa. No saan a nangato dagiti gradok, amangan no pabainannakto manen. Saan. Dimo panunoten dayta. Kayatnaka kano laeng a makarit. Isu a kasdiay ti inaramidna. Ngem saan a kasdiay ti nariknak, Mama. Ta panagriknak, ket awan serbik a tao no nababa dagiti grades ko. Isu a diakon kayat ti agadal, Mama. Mabutengak ken ni Papa. Amangan no ungtannak laeng no bumagsakak. Saan, anakko. Agsaritakayo iti nalapat iti amam tapno malawlawagan ti amin. Diosko, adtoyak ita. Agkiddawak iti pammakawan gapu kadagiti naaramidko iti anakko. Saan a kasdiay ti kayatko a mapasamak. Kayatko laeng met a makarit koma tapno agbalin a top iti klaseda. Ngem saan gayam a rumbeng nga ipagaw-atko ti banag a dina met kabaelan. Sapay koma, Diosko, ta maurnos met laeng ti amin. Diak kayat a madadael ti masakbayan ti anakko, gapu ta siak met laeng ti makagapu no apay a bimmaba ti gradona. Isuronak kadi, Apo, a mangibalikas kadagiti makabiag a sasaom, a saan ket a dagiti sasao a mangted riribuk iti panunot. Daytoy ti kararagko, O Apo. Iti nagan ti Ama, Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen. Rummuarakon ditoy simbaan. Sapay la koma ta denggen ni Apo Dios dagiti kararagko. Ha? Papa, pangaasiyo koma. Didakon koma pabainan. Oh, James, anakko. Pakawanennak. Diak ingagara ti amin. Inarakopnak, Papa. Gapu ta ipatpategka unay-unay, anakko. Ket diak kayat a madadael ti masakbayam. Pangaasim, ituloymo met laeng ti panagadalmo. Sayang ti tawen no saanka a makaturpos ita. Nga uray saanak a top iti klase, Papa? Wen, anakko. Uray average laeng ti grades mo. Ti napateg, makaturposka ket matun-oymo dagiti arapaapmo. Pasensiakayon, Papa. Ta saanak met ngamin a nalaing a kas kadagiti kakabsatko. Pasig nga adda amin honorda. Idinto ta siak. Uston, anakko. Dika nagsao pay. ti napateg kaniak ita, ket maituloymo ti panagadalmo. Ikarik, anakko, diakon uliten dagiti nar-aramidko kenka iti kallabas. Agyamanak no kasta, Papa. Ket pakawanendak koma met, ta nagbalinak a nakapuy. Ikarik, makaturposak, nga uray saan a nangato dagiti grades-ko. Ikarigatak ti kumamat kadagiti nalpas a leksionmi, Papa. Ay, anakko, nakaragragsakak para kenka, ket kablaawanka. Agyamanak, Nanang. Agyamanak kadagiti adu a sakripisioyo ken ni Tatang. Isagutko kadakayo ti panagballigik. Nakaturposka gapu ta nareggetka nga agadal. Ket dayta ti pagyamanantayo iti Dios, anakko. Ay na, kablaawanka, anakko. Ay, kunak la ketdin no saanka a makaturpos ita. Agyamanak, Mama, Papa. Isagutko kadakayo daytoy a balligik. Kablaawanka, anakko. Nakaragragsakak gapu ta nakalpaska met laengen iti panagadalmo. Saan la ketdi a maaklon ti konsensiak no saanka a makaturpos gapu kaniak. Diyon panunoten dayta, Papa. Nalpasen dayta a pasamak. Agyamantayo iti Dios, gapu ta inturongnatayo latta iti umno a dalan. Ne, dayta ni Natalie. Umasideg kadatayon. Congratulations, friend! Kamaudiananna, nakaturposta met laengen. Wen ngarud, ket agyamantayo iti Dios, ta impaayna latta dagiti makabiag a sasaona nga isu ti nanglawlawag iti amin. Wen, ket rumbeng laeng nga agrambaktayo gapu iti dayta. Rumbeng a dagiti umno a balikas ti ibalikastayo tapno awanto ti pakakonsensiaantayo iti udina. Papagayam, ditan ti nagibusan ti maysa pay a pakasaritaan a naitampok ditoy programatayo. Dalan, Kinapudno ken Biag. Insurat para iti radio ni Brian Agustin. Iti direksion, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga istasion, agyamankami iti inkay panangtarabay, naimbag nga oras kadakayo amin.